Hih leitung pen a sia le a pha a kithuah khop den gam hi inah, a sia mah bang inah a pha zong om hi. Hong kipahtawi hun om mah bang inah kigensiat hun zong om ding hi. Tua ahih man inah hong kigensiat hun ciang inah a khasia tuan lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh mihingte pen a tamzaw i siatna sang inah i hoihna kitam muh zaw a, ei le ei pen a hoih kisa tek hi hang. I siatna kitam muh khol lo ahih man inah mi in i siatna hong kawk a, hong kigensiat khak a leh khasiatna ngaihsun tuan pah lo ding hi hang. Kigensiatna tungtawn inah i thanemna kilak, kimukhia inah, tua i thanemna pen bang hiam cih i theihkhiat ciang inah kipuahpha thei, ei le ei kipuahpha thei inah khantohna lam kimat nawh zaw ahih man inah kigensiat a om a leh tuate tungah lungdam thu ko zaw ding hi hang. Kigensiatna a tam semsem a leh i hoih nading inah kipuahpha semsem ci inah ngaihsun ding hi hang a, kipuahphatna tungtawn inah mite etteh tak zong i suah theih nading inah i gamtatnate a hoih lamah muh theih ding ahih man inah kigensiat khak a leh khasia lo inah lungdam zaw in. Tua ahih man in i nuntaknate ah lungnopna tawh kizom den ding a, cikmah hun inah mite hong gensiat ciang inah khasia ngei kei in ci inah tha kipia nuam hi hang. Genkhialhna om a leh kimaisak ni la, a hoih sunsunte a hoih pen in i gamtat theih nading inah hanciam sak ni. Lungdam.